Aphrangsi Voice of Karbi Hills kerang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Neli birta thanbang, neli Rukusen Tungjang. To, birta athepi le arjupon lonang. Sonsi Miss Mirtalin Ingtipi Kids Category Indian International Beauty Pageant along chepatedunsi kechengsi anong-e chepalongdun si Karbi akhei mate Karbi Anglong aphan isi nongme kevanpi. To ante birta angton pen le langpon lonang. Lasonsi Lumbajong constituency keparlo Diphu Lurlangso ward number 12 Jirjar Aklam arong amekar Mohon Ingti lapente Kadom Timungpi atum asopi akibi Mirtalin Ingtipi kedamtang Jangmipo chiklo niphai 5 arni Guwahati Rupni Nagar along Seven Sister of North East Beauty Pageant kechepate along chepatedunsi Kids Category along kechengsi anong-e chepalongdun pen Karbi Anglong mate Karbi akhei apharman isi nongme kevanpi lapente Mirtalin Ingtipi alangli arta ningkan phovet lang lapente alangli non amat ke Diphu Kendra Vidyalaya School alongsi ingdeng phli si charlibom lang. Voiphit sitame alangli fashion show lapente kekan kelun aning hangpik ajoksi alangli kachepatedun puta Mirtalin apei apo atum pen pherangke athengno alangli nangpachinipon. To, tangte angton abirta le nanglangdun iknon. Good evening, everyone and judges. My name is Mirtalin Ingtipi. I am 7 years old. I read in class 4. My school name is Kendra Vidyalaya Diphu. I come a beautiful place, Diphu, Karbi Anglong, Assam. My hobby is dancing and singing. My aim in life is to become a doctor. Thank you and happy, lovely ahead. Pi, neli hem asomen Mohen Ingti, anke neli sopi abang ningkan 7 lo kachepatedun. Kopi, first kachepatedun ke Dongphuda, Rajapathar Dongphuda. Kechengsi. Kechengsi along ke January 12 tarik. Ladak abang top 10 alang abang dunlonglo second. Laso pen amat hadak churu re pun-e churu nangji. Hamren along Jogot Sing Hanse ko bonglo, dak chetonglo, ma bong abang nangthanlo, dak abang mo April achiklo 5 tarik hadak doji pu nangthan-iklo. Amat anke nelitum aphan nangthanlo. A-oso photo ajat ta mo nang-send thaplo, nelitum nangchesendlo. Amat nang poster along nangbonai pipon-iklo. Indian National Beauty pageant. Dak along padun-iklo. Anke 4 tarik la April 4 tarik nelitum abang dam-iklo. Amat ajo abang hemtunpi along sang-iklo. Anke grooming abang phodun-ik-edetlo nelitum abang. Amat ajo hemtunpi along sanglo. Adap kangthang abang 5 tarik arni abang nelo damlo. Hemtunpi along pen lo, sama yang chitim, Rukmini Nagar along daksi chepate dam-iklo. Ajagat along amat anke hadak 9 baji pale-ikdunlo, makeup artist atum ajat, anke makeup artist abang ta, ne Musmi Kropi nang makeup pidunlo, yanlo, anke alangtum abang chepatedun-iklo. Anke chepatedun adim abang ke la adim abang kedetlo ladak henlo, la first nong-iklonglo seven, lason lo. Seven Sister of North East. Ladak lo chepatedun first anong-i longdun-iklo. Anke abang kolo abang lone hala abang lo longdun-iklo, na abang longdun-iklo. Okay. Abang lalo bo. Abang an longdun-iklo, lahai longdun-iklo. Anke ako aphi abang longdun-ikthulo a-oso abang. Anke ako isi abang, winner abang, labang ako longdun-ikthulo. Abang ne pini lo abang. Longdun-ikthulo. Amat hadak abang nelitum abang lahai nangpidun-etlo. Ma Jogot Sing sir aphan chingkilo, sir netum abang dambom ta choklo ma. Pulo pajutthur ani un-edetpo pulo labang an nangpidunlo, pidi pibomlo, kit atum aphan pibomlo he. Kit atum aphan pitang-et ja esi nelitum abang ke abang thulo. Amat ke laso oso abang, winner abang nangvanpi-iklo. Amat hadak ta nelitum ta nening kachikarong thu-ong. ekdom jo chipu thekthe det anlo jo. Laso so mane la-an pen nelitum hem pen kachematha ke la-an thekdunde ma. La-an charlile pin ajaje pin pen la-an ke grooming ta dodun longle, ya ta dodun longle. Chemang det anlo. Amei ke hadak abang winner nangvanpidunlo. Amei ining cheparong, ining karong thu-ong. Amei ke ekdom mane chipu ta thekthe det anlo jo, ining karong thu-ong he, oso aphan he. Amei ke hadak pen chevan thulo, lo. Amat sir abang nangpudun thulo. A-oso aphan abang thanpon pame thunoi, laso oso abang pu Jogot Sing Hanse abang nangponlo, mesenlo. Dihin pen abang ke la-an anchot. Te kevangjilang nangli sopi aphan akaprek akangtui angdeng along ketoidunji matha do ma? Do. Ke non kevangji abang ke Karbi Anglong along pen ta vanji pusi nangpu, anke Dibrugarh, anke ekta abang Delhi along. To anke ako laso oso aphan nanglitum kethe keding atum sir atum aphan an sitame chiningridunlo, angsong la-an sose so oso aphan keponji aphan, kepon thekji aphan, kepadun long thekji aphan la-an sose kethek pen aphan nangpon piktha, arnam ahirjume nanghangpidun piktha. Anpen la kadokave ta la neli sopi ason la non akibi atum aphan anta lason ingthur nangpo, an sose thek nangridun nangpo, ko la-an sose kethek ta dothu nangpo, la ili Karbi atum ke non ako ke an thek o-e langpo, lasi kethek nai ta dolang, osomar atum ta charli nai dolang. Lahai atum aphan ta pathek pare nangpo, padun nangpo, la neli sopi chot le kepadun nai kalilo, nangli somar atum aphan ta padun nangpo, pacharlidun nangpo, pathek paredun nangpo, lapu hem pado chot ke thang asodi lelo. Si lahai solangdo arat atum ta lahai ke pinidun-ik nangpo, ilitum hako ason kalilo, non abang ke chelar nangpo, padunbom nangpo, ili hem dukbok pusitame osomar atum aphan ke bor-i pidun nangpo. Muthote avedet putame ram rong pen sitame chebor-i pidun nangpo. Ko non tame jo nelitum sitame chebor-i lunlo, ko neli ni atum, ko neli ong atum pen pu cherap cheri pensi non ta nelitum ho Guwahati anta dunlonglo. Non a-oso abang winner nangvanpi-iklo. Si ning arong-ikpiklo. Si nanglitum tame kadokave rat sitame la neli somar koson ma kedunlong, lasonsi nanglitum asomar ta angsong kepadunlong aphan bor-i-iktha pusi neli ahin pen ke la-ansi pu-ik chotpo.